うん。その、そうなのか。どうして。そうだ。行くよ。ああ。やってみせる。絶対に負けないから。僕とファイトするのかい？スタンドアップヴァンガード。僕のターン、ドロー。ダイスキル発動。ターンエン私のターンドロー。Good afternoon, everyone. This is Wild Wolf Gaming 99. I hope you're all having a fantastic Wednesday. Anyway, last time we left off here, well, it's been a minute, but I've thrown together a couple decks. And I'll do some more vintage fight. So I hope you enjoy it. He got a perfect starting hand, because of course he did. Yeah, he got a perfect starting hand. Unlike me, with me being forced to play a very, very weak support. And there go both of my Juggernaut Maximums. That's just great. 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 Yeah, those are both my Juggernaut Maximums. That's not great. Ride, Treasure Black Panther. Treasured Black Panther. Call... Activate Trainer, put Trainer into the soul
to search. No, into the drop zone to search. Add Wonder Boy. Call Panzer Gale and Wonder Boy. Along with High Speed Brocky and... You know what? No. This works. High Speed Brocky attacks the Vanguard. Brocky's skill, Soul Blast 1, to give him a boost. Brocky moves back into the deck. Treasured Black Panther attacks. Give the critical to Panther and the boost to Panzer. Yeah, I figured that was going to happen. Alright, I'll have Panzer boosted by Wonder Boy. Tackle the Vanguard. Nah, he still loses a unit, which isn't too bad. And he didn't have the full Garofalo line. To play with, forcing him to play Vesper instead. Unless you pull a trigger that's not going through. It went through. Guard with Silence Joker. I ride General Seafried and call Black Panther to rear guard. Panther attacks. Panzer boosted by Wonder Boy attacks. Ooh, he lost his a Garafa. And lastly, Seafried mounts an assault on the Vanguard. Give all effects to the Vanguard. Second check. Figures.
I'll guard. ヴァンガードにアタックだ。 No, let swim through unless he pulls double trigger. It's not getting. And he does. And I lose. クリティカルプラスパワープラスドライブチェック。 Because I'm not pulling a heal trigger. ダメージチェック。 Great! 次は私が勝つ。よろしく。 Hey Joe, how you doing? その始めよう。 君は僕に勝てる。 スタンドアップ。ヴァンガード。 スタンドアンドドロー。 It's really a spiked but brother deck since the last time I played. ターンアウ私のターン。ドロー。ライド。スキル発動。スペリオルゾーン。 Call Trainer. Call Dudley Dan. You talked about that before, I think. And call another Wonder Boy to rear guard. ヴァンガードにアタック。 Have Trainer boost Wonder Boy, the rear guard Wonder Boy, and an assault on the Vanguard. ダメージチェック。 And have ヴァンガー the ド。 Vanguard Wonder Boy boosted by Dudley Dan assault the Vanguard. オガード。 ドライブチェック。 ダメージチェック。ヒールトリガー。パワープラス。ターンエンド。 僕のターンだね。 Despite the decent field, only 1 damage, and he gets the good Garafa, a Tail Joe, and another grade 2 Garafa, no guard. ノーガード。ダメージチェック。ドロートリガー。 Eh, パワープラス。 I have another. I also have a Grand Blue deck that's currently sitting waiting to sail out onto the high seas. パワープラス。 On stream, anyway. I have done some playtesting with it. ノーガード。ドライブチェック。 For vintage, that just ダ leaves メージチェック。 throwing together an actually decent Dimension Police deck. Both ninja clans. ノーガード。 ターンエンスタンドアンドドロー。ライド。 And Oracle Think Tank. コール。 スキル発動。 I think I got plenty of the cards, at least for Oracle Think Tank. I haven't checked the ninja clans. ヴァンガードにアタック。 ガード。
Dimension Police, though, I just need to figure out. ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。 And what Oracle Think Tank ride line do you think I'll choose? ドロートリガー。パワープラス。ターンエン僕のターン。ドロー。ライトだ。コール。ヴァンガードにアタック。ド。スキル発動。インターセプト。 I will admit the temptation to do a Tsukuyomi ride line is there. I'm not saying it's not. スキル発動。完全ガード。ドライブチェック。ドライブチェック。ターンエンド。私のターン。ドロー。ライト。 Ride the General. Call Juggernaut Maximum and another Panzer. コール。 Others, though, I'm not sure what other ride lines exist besides Amaterasu. I think the General right. Juggernaut Maximum charges 4th. Yeah. スキル発動。パワープラス。ノーガード。 Either Dayusha or ヒールトリガー。パワープラス。スキル発動。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。 one of the Enigman ノーガード。ドライブチェック。 ride lines. パワープラス。ドライブチェック。クリティカルトリガー。 Yeah, I could do one of the. プラス。 I could do Galahad. 当たった。ダメージチェック。ドロートリガー。パワープラス。ダメージチェック。ヒールトリガー。 I still haven't done a Shadow Paladin deck. That is, you are correct there. ヴァンガードにアタック。インターセプト。ターンエンド。僕のターン。ドロー。コール。スキル発動。スペリオルコール。スキル発動。ヴァンガードにアタックだ。Yeah, Spike Brothers today. Spike Brothers today with Grand Blue on deck. インターセプト。 Along with getting the
along with some other decks in the planning stages yet. パワープラス ノーガード ドライブチェックドライブチェック ダメージチェック ヴァンガードにアタック ノーガードダメージチェックドロートリガーパワープラス ターンアウト 私のターンドロー Call Bracky. ヴァンガードにアタック Yeah, I don't have that one yet. スキル発動 ステリオルコール Superior Call Juggernaut Maximum. Activate Siegfried's Battle Skill. パワープラス ノーガード ドライブ Though I'm happy with my Tachikaze deck currently. ドライブチェックスキル発動ステリオルコール Superior Call another General. ダメージチェックスタンドトリガーパワープラス Yeah, don't have Angel Feather yet either. ヴァンガードにアタック Juggernaut Maximum attempts to crash into the Vanguard. 発動パワープラス ノーガードダメージチェックヒールトリガーパワープラス Maximum goes back into the deck. And Bracky's not going to be able to get in. リアガードにアタック Punch the Hell Spider. ノーガードターンエンドスタンドドローコールだスキル発動 Okay, can he pull another one? And he locked, I'm assuming, Bracky. That's semi-annoying. ノーガードダメージチェック There goes one of my Juggernaut Maximums. Which isn't great. 完全ガードドライブチェックドライブチェックスタンドトリガーパワープラスヴァンガードにアタックだ Let's see, is Bracky... Yep, Bracky's been locked down, so might as well intercept with him. インターセプト ヴァンガードにアタックだ
And I guess I'll let this one through, just to keep my hand decent. ダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。ターンエンド。スタンド&ドロー。Move the rear guard general up and call Panzer. The Vanguard general, boosted by Dudley Dan, attacks. Dan's skill, Counterblast 2, and put 発動。 Sonic Breaker into the soul. Wish I had another Wonder Boy on the deck right now. Call another Dudley Dan. General's skill. パワープラス。ガード。ドライブチェック。クリティカルトリガー。 Even if I get double trigger, that might go through if I get double trigger. I'm gonna risk it for a biscuit. プラス。パワープラス。ドライブチェック。クリティカルトリガー。 No way. Are you serious, game? クリティカルプラス。パワープラス。 Let's get that general stacked. ダメージチェック。ダメージチェック。私の勝ちね。そうだ。うん。その、そうだ。 Lessons learned from the past can help us see the present in a new light. そうだ。うん。楽しみにしている。ありがとう。 Well, I got that last Garafa and that other Garafa. All right. どのデッキにする？どのデッキにする？ The ride line for this one. Currently, zap bow or full bow? Zap bow or full bow?
Full bow, and then 4 javelins. Yeah, full javelin isn't as good as it is in the modern day, I guess. But at least, let's see. Yeah, I know, Blaster Dark. Three Blaster Dark, considering that's all I can get right now. Ah, wait, I do have other copies of Blaster Dark. I'm dumb. So 4 Blaster Darks. And then I guess 3 Blaster Dragons. And I guess 2 Phantom Blaster Overlords. Due to that being all that I have. Otherwise, add in four Reapers, 4 Trumpeters. Yeah, I'll get Skull Witch Nevin. 4 Abyss Healers. And 4 Freezers. Nevin's next. I should probably add in the set Dark Shield Maclear. 3 Maclears. So Charon got Aryan Rod's ability.
Add 2 copies of matcha. Along with two copies of Doranbao. Grubao is basically a slightly better Charon when attacking. Only when attacking, though. Charon's better all around for the boostage. Charon or Gurubao? Let's go with Charon. Two copies of Fatalia. Oh, running a running a skull face strat could be fun and interesting. Yeah, Dark Sage Charon, and I guess Babkar will be the last. And I guess I'm going to run 3 copies of Babkar for the recruiter. As a recruiter. I'm still tempted to run a Skullface deck one of these days. To build a Skullface deck here. Just because the Mega Blast would be funny. But it only works if the attack hits. Ah, and I still need to make a Pale Moon deck. I forgot about that. So Shadow's done, Royal's done. Could make some couple Royal variants though. That just leaves Oracle Think Tank, both Ninja Clans, Dimension Police, Pale Moon, and Dark Irregular. I forgot about them. Along with Bermuda. Don't have that.
I don't know if I have any Neo Nectar cards. Ah, yeah, no. Neo Nectar is a thing here. It just doesn't have too many cards yet. I don't think Great Nature's a thing. Great Nature does have cards, it's just they have so few cards, it's not even funny. I could do... Amon is a very funny card, considering the potential to run the Amon line is there. Vermilion Gatekeeper. Three copies of Amon. No, 4 copies of Amon, 4 copies of Amon. And 4 copies of Amon. Alright. Add 2 of you, because they're the only 2 I have. Add 2 copies of Doreen. Add 4 copies of Blue Dust.
I'll remove the extra Gwyn. Add a Seeger. The Reaper. Really wish I could solve this issue with the delay. It's really annoying. Yeah, I guess I'll add 2 copies of you. And not sure what else to add, to be honest. Yeah, I don't have any copies of the No Life King, unfortunately. And I can't craft any. That would be incredibly nice. Yes, that one will have to be changed around, but right now, どのデッキにする？ let's have Grand Blue hit the high seas. 元気だぞ。お願いします。ファイトしよう。スタートアップ、ヴァンガード。私のターンだね。ドロー。ライド。ターンエンド。私のターン、ドロー。 All right, the dandy guy Romario, and I have Guiding Zombie move back.
I'll also call Samurai Spirit an Evil Shade. Samurai Spirit boosted by Evil Shade attacks. ノーガードダメージチェックヴァンガードにアタックノーガード Romario boosted by Guiding Zombie attacks. パワープラスダメージチェックターンエンドスタンド&ドローライドコールスキル発動ヴァンガードにアタックだよノーガードドライブチェッククリティカルトリガークリティカルプラス Of course. パワープラスダメージチェックダメージチェッククリティカルトリガークリティカルプラスパワープラスビアガードにアタックだよノーガードターンエンド私のターンドロー Ride Ruin Shade. I move Guiding Zombie into the soul to send 3 to the drop zone. Ah, that's not great. I retire Evil Shade and counterblast 1 to call Samurai Spirit to rear guard. Next, I call another Dandy Guy Romario. Ruin Shade boosted by Samurai Spirit attacks. Ruin Shade's skill. And I put 2 into the drop zone. ノーガードドライブチェックダメージチェック The Dandy Guy Romario attacks the rear guard. ターンエンド私のターンドローライドヴァンガードにアタックノーガードドライブチェックドライブチェックダメージチェックターンエンド私のターンドロー Behemoth of metal and reanimated flesh. Stand and lead the crew. Ride Monster Frank.
Call another Samurai Spirit from the drop zone to rear guard. Samurai Spirit boosted by the Dandy Gyro Mario attacks. ノーガードダメージチェック Monster Frank boosted by Samurai Spirit attacks. ガードドライブチェックドライブチェックスタンドトリガー パワープラス Skeleton Lookout stands and gains a boost. No, Samurai Spirit stands and gains a boost. ノーガードダメージチェックターンエンド私のターンだねドローライドスキル発動ヴァンガードにアタック I'll guard with Rick the Ghosty. ガードドライブチェッククリティカルトリガー That's not going through パワープラス unless you pull double. ターンエンド私のターンドロー Night Spirit. Call Commodore Blue Blood. A Night Spirit. Night Spirit. Samurai Spirit boosted by Dandy Guy Romario attacks. ガードヴァンガードにアタック Monster Frank boosted by a Samurai Spirit attacks. ガードドライブチェッククリティカルトリガー Give all effects to Commodore Blue Blood. パワープラスドライブチェック Commodore Blue Blood boosted by Night Spirit attacks. ガードターンエンド私のターンだねドロースキル発動コールコールヴァンガードにアタック I don't guard. ダメージチェック And there goes Bass Kirk or Spirit ヴァンガー Exceed. ドにアタック It was Spirit Exceed. That sucks. That really sucks. I wanted to do a Superior ride. Yeah, that only works in the drop zone, though. Perfect guard with Gust Jin.
Samurai Spirit, and another Commodore Blue Blood, which I'll be able to replace with my other Samurai Spirit next turn. Commodore Blue Blood boosted by Night Spirit attacks. スキル発動。完全ガードだね。 Lastly, Dandy Gyro Mario boosts Samurai Spirit and Assault on your Vanguard. ノーガード。ダメージチェック。私の勝ちね。やった。やるじゃん。 That went well. いらっしゃい。どのパックを購入するんだ？ Perfect Riser, Dueling Dragon Baku, High Powered Razor Custom, Golden Beast Tamer. Ah, this was the ride line I was talking about with Imperial Daughter. Miss Splendor, Rocket Hammerman, Twin Swordsman Musashi. Left arrestor, right arrestor. Let's see what's here. Lark, Pigeon, Left Arrestor, Guard Griffin, Hoop Magician, Swift Archer, Fushimi, Machining Hornet, and Savage King. Spike Bouncers, Starting Presenter, Promised Honor, Boomerang Thrower, Jumping Jill, Right Arrestor, Riser Custom, Shelter Beetle, Wall Boy, Perfect Riser, and Twin Swordsman Musashi. Sage of Guidance Xenon. That's multiple Sage of Guidance Xenons. Along with Dueling Dragons Zanbaku. Another Perfect Riser. Another perfect game. Are you trying to tell me something?
4 Sage Guidance Xenons, 4 Perfect Risers, 1 Dueling Dragon Zunbaku, 4 Golden Beast Tamers, 1 Machining Stag Beetle, no, 2 Machining Stag, 3 Machining Stag Beetles, 2 Imperial Daughters, 3 Miss Mists, 1 Miss Splendor, 2 Miss Splendors, 4 Musashis, 4 Savage Kings, 4 Promise Daughters, 4 Bellicosti Dragons, 4 Rocket Hammermans, 2 Guardian Griffins, 3 Sage Xenons, 4 Battle Razors, 5 Battle Razors, 4 Lozenge Maguses, 4 Boomerang Throwers, 5 Boomerang Throwers, 3 Jumping Jills, 4 Nitro Jugglers, 2 Swift Archer Fushimis, 3 left arresters, 3 right arresters, plus an extra. 4 more strike-in, 5 strike-ins. 5 spike bouncers, 5 riser customs. 4 starting present, 6 starting presenters, 4 machining hornets, 3 wall boys, 4 cat butlers, 4 hoop magicians, 5 hoop magicians, 3 lark pigeons, 1 machining worker ant, 2 machining worker ants, 4 shelter beetles, and more Xenons. So I got almost every card here except 1, save for which is high-powered riser custom, unfortunately. また来てくれよな。 Let's hit the high seas again. 絶対に負けないから対戦希望スタンドアップヴァンガード That's not great. ドローライト能力発動ステリオルコールターン終了私のターンドロー Ride Evil Shade. Guiding Zombies skill. ステリオルコール Evil Shade boosted by Guiding Zombie attacks Skype Terra. ドライブチェック First check. ダメージチェックターンエンド私のターンドローライト能力発動 That's a brutal jack opening right there. Jeez. ヴァンガード攻撃 No guard. ノーガードドライブチェックダメージチェックターン終了私のターンドロー Ride Commodore Blue Blood. Call Samurai Spirit. Activate Guiding Zombies skill.
Call Skeleton Swordsman and Skeleton Lookout. Vanguard にアタック Commodore Blue Blood attacks. ノーガードドライブチェッククリティカルトリガー Give the critical to Blue Blood and the power to Skeleton Swordsman. パワープラスダメージチェックダメージチェック Swordsman boosted by Samurai Spirit attacks. ガードターンエンドスタンドアンドドアライドコールヴァンガードを攻撃ノーガードドライブチェックドライブチェックダメージチェックヴァンガードを攻撃スキル発動インターセプトターン終了私のターンドロー I ride King of Rough Seas, Basskirk. Basskirk's skill, Soul Blast 1. Call another Commodore Blue Blood. Basskirk, boosted by Skeleton Lookout, attacks the Vanguard. ノーガードドライブチェックドライブチェックダメージチェックフィールトリガーパワープラスヴァンガードにアタック Commodore Blue Blood attacks the Vanguard, boosted by Samurai Spirit. ガードターンエンド私のターンドローコール能力発動 She hasn't activated Dino Egg's skill, which I find semi-annoying. Meh, I'll let it go through. The worst she can get is a crit. フィールトリガーパワープラスドライブチェックフィールトリガー I was wrong, プラス and really wrong. ダメージチェックフィールトリガーパワープラスヴァンガード攻撃ガードターン終了私のターンドロースキル発動パワープラスコール Call コール Commodore Blue Blood, Dandigaro Mario, and Night Spirit. Dandigaro Mario, boosted by Night Spirit, attacks the Vanguard. ノーガー
ガード、ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。ノーガード、 Baskirk boosted by Skeleton Lookout attacks the Vanguard. パワープラス Stand Romario and give him the boost. ドライブチェック。ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。ノーガー Romario attacks the Vanguard. ド、ダメージチェック。 Again. ヴァンガードにアタック。 Commodore Blue Blood boosted by Samurai Spirit attacks. ガード。ターンエンド。 That's ドローン。 2 Gigarexes and a Sonic Noah. ヴァンガード攻撃。ガード、ドライブチェック。ドライブチェック。 I don't mean to keep yawning. ヴァンガード攻撃。 Just my sleep schedule is kind of screwy is all. ノーガード。ダメージチェック。ターン終了。私のターン、ドロー。 Seriously? All of my Gustions? I move Samurai Spirit, Night Spirit forward and retire him to replace him with another Commodore Blue Blood. Commodore Blue Blood attempts to assault the Vanguard. ガード。 The other Commodore Blue Blood does the same. ガード。 Baskirk, boosted by Skeleton Lookout, attacks. ガード、ドライブチェック。クリティカルトリガー。 Give all effects to the Vanguard. Not gonna get double triggers again. パワープラス。ドライブチェック。クリティカルトリガー。 Oh, what? Game. Game. What? クリティカルプラス。パワープラス。 What? 甚大。ダメージチェック。ドロートリガー。 What? パワープラス。ダメージチェック。私は負けない。 Double triggers again? Double crit trigger again. Holy.
that's twice now. That's twice now that's occurred. Ride Dandy Guy or Mario, and then move Guiding Zombie back. And then I guess call 2 Samurai Spirits. Samurai Spirit on the left swings. ノーガードだ。ダメージチェック。ヒールトリガー。パワープラス。 Okay. Then I guess Danny Gyro Mario boosted by Guiding Zombie attacks. ノーガード。ドライブチェック。ダメージチェック。 俺のターン、ドロー。ライド。スキル発動。 コール。コール。スキル High Speed Bracky and a Devil Summoner. ペリオルコール。 To Spirit Call Dudley Dan. ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。 ノーガード。ダメージチェック。 Bracky's attack was gonna go through anyway. Bit of a waste of a soul blast there. And you're going to have your summoner smack one of my Samurai ドライ Spirits. ブチェック。 There goes Skydiver. ダメージチェック。 リアガードにアタック。 ノーガード。 ターンエンド。 スタンド&ドロー。 I ride Commodore Blue Blood. I move Samurai Spirit back. I activate スキル発動。 Guiding Zombie's skill, sending a Rough Seas Banshee, an Evil Shade, and a Gust Jin to the drop zone. I call 2 Ruin Shades, and I activate the Samurai Spirit you sent to the drop zone skill. Counter Blast. Nope, gotta do this in the right order. Call Rough Seas Banshee. Now I activate Samurai Spirit skill. Retire Rough Seas Banshee for cost, along with counterblasting 1. To call another Samurai Spirit back. Commodore Blue Blood attacks the Vanguard. ノーガード。 ドライブチェック。クリティカルトリガー。 Give the critical to Blue Blood, and I'll give the power to the Ruin Shade on the right. プラス。パワープラス。 ダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。ダメージチェック。クリティカルトリガー。 You're serious in me right now. パワープラス。 Alright, Ruin Shade on the right. Attempt to swing at the Vanguard. Activate Ruin Shade's skill. Put 2 into the drop zone as cost. パワープラス。 That was 2 triggers. That's mildly disappointing. インターセプト。
Because that was a skeleton lookout and another rough seas Banshee, and there's no point in attacking. Yep, there's no point in attacking the other Ruin Shade because it's not going to go through. No guard. ダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。ヴァンガードにアタック。スキル発動。ペリオルコール。 No guard. ドライブチェック。 There is a Siegfried. ドライブチェック。 And a perfect ダ guard. メージチェック。 Cheer Girl Marilyn. There goes another Baskirk. ヴァンガードにアタックだ。 I'll guard this one. ガード。ターンエンド。スタンド&ドロー。 I ride King of Rough Seas Baskirk. Baskirk skill. Soul Charge 1. Baskirk attacks the Vanguard. ガードだ。 ドライブチェック。ドライブチェック。スタンドトリガー。パワープラス。 ヴァンガードにアタック。 Ruin Shade boosted by Samurai Spirit attacks. スキル発動。パワープラス。 ノーガード。ダメージチェック。 ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。スキル発動。完全ガード。 ターンエンド。ハンドドロー。ライドだ。いけ。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。 Just in case some chicanery occurs. スキル発動。完全ガード。 ドライブチェック。スキル発動。 Ah, skill, superior call, Siegfried. ヴァンガードにアタック。 Intercept with Ruin Shade. インターセプト。 ヴァンガードにアタック。 Call Skeleton Lookout to rear guard. ガード。ターンエンド。私のターン。ドロー。
Alright, game. I guess just the March of the Samurai. スキル発動パワープラス Call Samurai Spirit. Samurai Spirit boosted by Samurai Spirit attacks the Vanguard. King of Rough Seas Baskirk ガードにアタック attacks the Vanguard. ドライブチェッククリティカルトリガークリティカルプラスパワープラスドライブチェックダメージチェック。私の勝ちねやった負けた。 That's 2 more Juggernaut maximums. Won't turn down them. いらっしゃい。どのパックを購入するんだ。どうするんだ。 It still feels weird. Playing this after playing this game again. Or just being able to play this game in general, because I don't think I'd ever be able to. That or the prequel to it, due to how damn expensive it was. And how expensive it still is due to all the DLC. It's pretty much required to play this game in its fullest potential. Alright, let's try the Shadow Paladin deck. See how this goes. 行くよ。お願いします楽しく行こう。 スタンドアップヴァンガード僕のターン、ドロー。ライト。スキル発動。ターンエンド。私のターンドロー I ride Blaster Javelin. Full Bow's skill スキル発動 lets me search for another Blaster Dark. Or rather, a Blaster Dark. Call Doran Bow.
Blaster Javelin boosted by Doranbow attacks. ノーガード。ドライブチェック。ダメージチェック。ターンエンド。スタンドドロー。ライト。コール。ヴァンガードにアタック。 Don't guard. ドライブチェック。ダメージチェック。スキル発動。 Yeah, you bind ヴァン Doranbow. ガードにアタック。 I don't guard. ダメージチェック。ターンエンド。スタンドドロー。ライ Ride Blaster Dark. Blaster Dark skill. Counter Blast 2. Call Blaster Javelin. Really don't want to do this, but drop Overlord to add a plain old regular Phantom Blaster Dragon to hand. Call another copy of Blaster Dark. Blaster Javelin boosted by Blaster Dark boosted by Blaster Javelin attacks. ガード。 Blaster Dark attacks the Vanguard. ドライブチェック。 Really? ダメージチェック。 You're giving me all my Blaster Blades for this. Blaster Darks for this, excuse me. パワープラス。ターンエンド。僕のターン。ドロー。ライトだ。スキル発動。 You're binding up Blaster Dark, aren't ヴァン you? ガードにアタック。 Yep. Most since you're going to be that way. Intercept. インターセプト。ドライブチェック。ドライブチェック。ヴァンガードにアタックだ。 No guard. ダメージチェック。ターンエン私のターン。ドロー。 Ride Phantom Blaster Dragon. Call Skull Witch Nevin. Nevin's skill. スキル発動。 Call Dark Mage by Bakar. コール。 To rear guard by Bakar's skill. ペリオルコール。 Lastly, Nevin, get off the field. You are of no use to me anymore. Go away.
Also, replace Blaster Javelin with another Doran Bow. Blaster Javelin boosted by Doran Bow attacks the Blaster Dark. Yeah, too many blasters. ノーガードダメージチェック I'm gonna bite my tongue one of these times. Phantom Blaster Dragon boosted by Doran Bow attacks. ノーガード ドライブチェッククリティカルトリガー Give the crit to Phantom Blaster Dragon. Give the power to クリティカル Vibe Car. パワープラス Second check. スタンドトリガー Huh. Alright. Give the power to Blaster Dark along with the stand. ダメージチェックダメージチェック Vibe Car boosted by Abyss Freezer attacks. ガード Lastly, Blaster Dark attacks. ガード僕のターンだねドローコールコールだヴァンガードにアタックスキル発動パワープラス Yeah, I'm not guarding that. Have fun swinging for the fences, boyo. ドライブチェックダメージチェック ヴァンガードにアタック ノーガードダメージチェック ターンエン私のターンドロー Demonic Charging Roar. Retire Vibe Car, Abyss Freezer, and Doran Bow. パワープラスクリティカルプラス ヴァンガードにアタック Of course. スキル発動完全ガード ドライブチェッククリティカルトリガー Give the power to Blaster Dark along with the critical. パワープラスドライブチェックドロートリガー Once again, give all effects to Blaster Dark. Blaster Dark, boosted by Doran Bow, attacks. Unless you have another perfect guard in hand. This one is going through, and this game is over. パワープラス ノーガードまだだダメージチェック 私の勝ちね
Yeah, not in the original Japanese, it's not. 僕の負けだ。どのデッキにする？行くぜ。さあやろうぜ。そうだな。頑張れよ。頑張ろう。よ。そのありがとう。ああ。こんにちは。え？よろしく。うん。負けるつもりないから。すごい。勝ちたい。始めよう。よ。スタンドアップ。バンガード。僕のターン、ドロー。ライト。スキル発動。スペリオルコール。ターンエンド。私のターン、ドロー。All right. I'm on. Soul Charge 1. There's now a dual wolf seeger in the soul. Call alluring succubus. Soul Charge again. And call Nightmare Baby. Poet of Darkness Amon attack, boosted by Alluring Succubus. ノーガード。ドライブチェック。ダメージチェック。ターンエンド。僕のターン、ドロー。ライト。コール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 。ヴァンガードにアタック。 Yeah, he's playing a Kai deck, basically. ノーガード。ドライブチェック。ヒールトリガー。 He's playing a Draconic Overlord deck in case that wasn't obvious. By Burning Horn taking the field. トリガー。クリティカルプラス。パワープラス。ヴァンガードにアタック。ノーガード。ダメージチェック。スキル発動。ヴァンガードにアタック。ノーガード。ダメージチェック。よし。スタンドトリガー。 Yeah, well, here in the Vintage Fight era, it's パワープラス。 Draconic Overlord. スキル発動。ターンエンド。スキル発動。スキル発動。
Right, Demon of Aspiration, Amon. Call 2 blue dusts to rear guard. Blue dust on the left attacks bar. Blue dust skill, soul charge 1. Other blue dust skill attacks burning horn. Soul charge again. Amon is now at 1100. Amon, ノーガード take them apart. ダメージチェックドロートリガーパワープラス僕のターンドローライド There's the lad. There's Dragonic Overlord. In all his primal glory. Guard. And intercept. ドライブチェック Unless he pulls double triggers, that's not going through. ドライブチェックドロートリガーパワープラス He is fishing for the end, by the way. I'm betting. ヴァンガードにアタックスキル発動パワープラス No guard. ノーガードダメージチェック Edelrose would have been nice because Seeger's currently in the soul, so she would have had permanent plus 1000 plus 1 critical. Ride. Demon World Marquis Amon. Amon's skill. Put blue dust into the soul. Vanguard にアタック ノーガード Amon attacks Dragonic Overlord. There's another Amon and a Succubus. ダメージチェックターンエンド僕のターンドローライド There's the end. ヴァンガードにアタック He messed up. He messed up. He should have kept that other copy of Overlord in hand, though the AI is gonna AI. And he pulled another at the end. クリティカルトリガー And a tar. So I lose this one anyway. パワープラス ヴァンガードにアタック Let's see what damage, what card I'll lose. ダメージチェック Another blue dust. ヴァンガードにアタックスキル発動パワープラス
Amon's a decent card. It's just such a shame he loses all of his power the moment it's not your turn anymore. お願いします。よろしくお願いします。スタンドアップヴァンガード。私のターンドロー。 Ride スキル発動。 Dark World Poet, Poet of Darkness, Amon. ターンエンド。僕のターンドロー。ライト。スキル発動。スピリオルコール。ヴァンガードにアタック。 No guard. ドライブチェック。ダメージチェック。ターンエンド。スタンドドロー。 Alright, game. I hear you. I hear you. I ride Demon of Aspiration, Amon. And I call Blue Dust コール and Werewolf Seeger. コール。ヴァンガード Blue Dust attacks Bar. ダメージチェック。ヒールトリガー。パワープラス。 スキル発動。 Soul Charge 1. That would have been a heal trigger. ヴァンガードにアタック。 Dang it. ノーガード。 Amon attacks. No trigger. Should have gone for Seeger. Seeger into Edelrose. ヴァンガードにアタック。ノーガード。ターンエンド。スタンドドロー。ライト。コール。ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。ダメージチェック。よし。スタンドトリガー。パワープラス。リアガードにアタック。ガード。ターンエンド。私のターンドロー。ライト。 Team World Marquee, Amon. Activate Edelrose's skill, putting her on the top of the deck to add another Werewolf Seeger to the hand for shuffling. Soul Blast 1, moving Seeger into the Soul. Calling Poet of Darkness Amon. And another Werewolf Seeger. Blue Dust attack Burning Horn. Soul Charge 1. That was a stand trigger. Poet of Darkness Amon boosts Underworld
Demon World Marquee, I'm on. First check. ドライブチェック Second check. トリガー Give the critical to Amon and the power to プ Seeger. ラスパワープラス ダメージチェック There's a Marie, and ヴァンガードにアタック Seeger attacks Nahalem. ガード ターンエンド スタンドドローライドヴァンガードにアタック Because there's no other Kagero units here, Draconic Overlord is down to 900, and it might not go through. Why? クリティカルプラスパワープラスドライブチェック ダメージチェック That was foolish of me. ダメージチェックドロートリガーパワープラスターンエンド私のターンドロー Call Doreen. Tempted to retire Blue Dust and call another Amon. I think I want to do that. Call Amon. Demon of Aspiration Amon attacks. ノーガードダメージチェックヒールトリガーパワープラス ヴァンガードに Code of Darkness boosts Demon World Marquee Amon. ガードドライブチェック No triggers. ドライブチェックよしヒールトリガー Pleasantly surprised there. Give the boost to Seeger. プラス Seeger, boosted by Doreen, attacks. ガードターンエンドスタンドドローライドゴールスキル発動リアガードにアタック No. Because it needs to hit, if I'm remembering right. Yep. ガードドライブチェックドライブチェックリアガードにアタック ガード So thank you for burning 2 counterblast material. ターンエンド私のターンドロー スキル発動 ターンエンド
Amon, boosted by himself, swings. And it's a Bari. スキル発動 Great. 完全ガードドライブチェックドライブチェッククリティカルトリガークリティカルプラスパワープラスヴァンガードにアタックガードターンエンド僕のターンドローコールリアガードにアタック No. スキル発動 Have fun burning your attack, pal. チェック Because it's not going through and you have no other rear guard, so you're not attacking this turn. ターンエンドスタンド&ドロー Activate him on skill. Counterblast 1. Call Blitz Ritter. Activate Amon's skill. Put Blitz Ritter into the soul. No more Gojo. ヴァンガードにアタック Amon, boosted by himself, swings. Do you have a Bari? You do. スキル発動 That's 2 Bari. ガードドライブチェック Do we have 3? Do we have 3 Bari? Give all effects to the rear guard Amon, the one that's not boosting. ドライブチェック ヴァンガードに Have the rear guard Amon. Swing. ガードターンエンドスタンドドローリアガードにアタック No. ガードドライブチェックドロートリガーパワープラスドライブチェッククリティカルトリガークリティカルプラスパワープラスターンエンド私のターンドロー Oh, hey! Guess what I just drew, pal? Say hello to another Amon and a 5th Amon. Now, Vanguard Amon, boosted by back rear guard Amon, swings. Dump your hand. ドライブチェック There's an alluring ドライブ and a blue dust. Amon, boosted by himself, attacks. ノーガード
course you get one of them. Pass. 僕のターンドローコールリアガードにアタック No. Activate more Travel of Nightmare Land skill. ドライブチェック Yeah, I know that deck very well. I know all of its weaknesses. Guard. ガードターンエンド私のターンドロー Call Alluring Succubus. Soul Charge 1. Vanguard Amon, boosted by himself, swings. Dump your hand, pal. You got ノー nothing ガード ドライブチェック unless you got a heal trigger in there that I'm not aware ドライ of. ブチェック You are you and you are screwed. ダメージチェック Now, rear guard Amon, boosted by the succubus. Attack. ガード ヴァンガードにアタック ノーガードダメージ And the double Amon attack. Again. やった次も負けないからよかったね僕はいいなあのえわかったよろしくはいどのデッキにするどのデッキにする Yeah.
Alright, let's try a full Marakumo deck then. And I know Mandalord could be fun, but I kind of want to do a Zanbaku deck. Ah, I'm missing triggers that will make this deck possible. For right arresters, for left arresters. For Zanbakus. One step ahead of you, Joe. Then add 4 Fushimis.
And then... two Musashis. And then I guess two white mains. Ah, I'm one card short. I guess I'll add Stealth Fiend to Kurama Lord for the funny, and that'll be it. And then I think this will be the last fight for the stream with the Marakumo deck. I'll get a victory with it. Not gonna lose, but I'll get a victory with it. Stealth Rogue of Silence, Shinji Maru. Stealth Beast Evil Ferret. Oh, this isn't great. Ride, right arrestor, and call right arrestor to the right rear guard circle.
Wait, I might have screwed up here. I could have activated Evil Ferret's skill to call Zanbaku for a turn. And then called Shinjimaru to rear guard. Yeah, I should have done that. Oops. ノーガード。ドライブチェック。ダメージチェック。ターンエンド。俺のターン。ドロー。ライド。スキル発動。コール。コール。コール。ヴァンガードにアタック。ノーガード。ダメージチェック。ヴァンガードにアタックだ。ガード。ドライブチェック。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。ノーガード。ダメージチェック。スキル発動。ターンエンド。スタンド&ドロー。Ride Dueling Dragons on... No. Ride Dueling Dragons on Baku. And call... Left Arrestor. Left Arrestor attacks. ガード。ヴァンガードにアタック。 I should have had ノーガード。ドライブチェック。 Ferret's skill send. Cat Rogue into the deck to get draw trigger power back. ヴァンガードにアタック。 Right Arrestor attacks. ガード。ターンエンド。スキル発動。サンド&ドロー。ライド。コール。コール。ヴァンガードにアタックだ。ノーガード。 Okay, so Baku is more of an anti. It's an anti-stride card. パワープラス。ヴァンガードにアタックだ。スキル発動だ。パワープラス。スキル発動。完全ガード。ドライブチェック。
Basically, if it's bigger than grade 3, Zanbaku makes it so you have to pay extra cost to play it. Or if you want to ride something over a grade 3, you have to pay extra cost to play it. Okay. That's potentially interesting counter material. Call Stealth Beast Million Rat. To the right, Million Rat Skill, Counter Blast 1. To call another Million Rat to the left spot. Right Arrestor boosted by Million Rat attacks. Left Arrestor boosted by Million Rat attacks. Zanbaku boosted by Shinjimaru attacks. Give all effects to Zanbaku. Still got a lot to learn with this ninja, deck, どのパックを購入するんだ but there's lots of cool cards there. どうするんだ More Xenons, more Perfect Risers, 3 new Zanbakus, 2 new Imperial Daughters, 2 high-powered Razor Customs, 1 Mist, 4 extra Mist Splendors, 1 shiny variant, 4 new Musashis, 1 shiny variant, 3 new Bellicossi Dragons, 4 more Rocket Hammermans, 1 Promise Daughter, more Sage of Guidance Zeons. Ah, sorry. You'll have to do stuff, but I've been going for almost 3 hours, and I'm tired. Mostly because I slept terribly last night due to my
due to certain things occurring last night that I can't talk about, that I really don't want to talk about. But I will be streaming again tomorrow. I will be streaming this tomorrow again because Monster Hunter Stories 3 got finished. So yay. Ah. But I will be streaming tomorrow, same time, same place, same whatever. Until then, though, this has been Wild of Game 99. I will see you all next time. Peace. Would you... I know what you want. Move. Move. Move.